Питӗ савӑнтарать пирӗн пирки калани пирки. Ҫынсем нумайрах пурӑна пуҫларӗҫ, почти 72 ҫул таран. Материалсене пӑхсассӑн ачасем вилессипе чакартӑмӑр, аванах чакартӑмӑр. Малалла та медицина аталантармалли пирки ҫӗнӗ микрорайонсене ҫӗнӗ поликлиникӑсем туса парасси пирки фельдшерско-акушерский пунктсем малалла аталантарса пымалла. Паян пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ каларӗ. 5 ҫул хушшинче кун пекки пулман историнче питӗ нумай чирсенчен ҫынсене хӑлтартӑмӑр онкологи енӗпе. Чӑнах та питӗ хытӑ пулӑшса пынипе Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ правительстви. И паянхи кун пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ каларӗ, кӑҫал пирӗн ядернӑй медицина центрне ҫулталӑк вӗҫӗччен хута ямалли пирки. Эпир ӑна хута яратпӑр, мӗншӗн тесен конкурсӗсем иртсе кайнӑ, контрактне алӑ пусса ҫирӗплетсе вара пирӗн кӗтес пулать илсе килсе лартса майӗпен хута ярасси пирки.